boasting. Lots of guys have been up to her, but she told them she was waiting for the one that God was sent to fulfill a kind of craving, a special kind of loving, one with lot of understanding. Come rain, come shining. People started to say that she wanted more than a Mr. Right. All that she wanted was a man that sees the light. They say she's a fool for being uptight when all that she wants is good love, not be fight. Special kind of girl, hard to come by. This kind of girl, now I want to make my wife. You're the one, say no more. Don't bother about what the people say. Cause I say, every time that I look into your eyes, I see fire in there. Fire. And if you look into my eye, you see desire in there. Desire. Girl, if love is a crime, then I want to be wanted. Said if love is a crime, I'm willing to be haunted. Got a lot of respect for you, cause your kind is so rare. So rare. It's kinda hard to imagine, but I know you're out there. You're out there. Girl, if love is a crime, then I want to be wanted. If love is a crime, I'm willing to be haunted. She said to me, Do you wanna be the last man standing? ʒila kpe. Kaman yi ti lihi lihi m bindira a ʒe a yimina ti ʒi kpe. A nyini ŋuna a yɛtɔɣa niriba pam ni su. Ai! Njɛli! Wula! Ai, man gba ku yim na ka o ʒiya kaman diro fiila ka tiri kana la. Njɛli! Nyama gbaai ŋun naba ŋɔ kali. Gbaai ŋun naba ŋɔ polo. Ah! N dɛli wula? M mali ti zaŋ o chaŋ ashibiti. Ti zaŋ o chaŋ ashibiti ka a lan lihiri o shɛm ŋɔ. Bachacha. Naam. A ni ni kana shɛm maa, dim solo ka ashibiti yɛltɔɣa m-bala. Ka ka ashibiti ka di ŋɔ maa ka o ko n-ʒiya. Ni nyɛ shɛli ŋɔ maa ka ashibiti yɛltɔɣa m-bala. Ka ka ashibiti yɛltɔɣa ka di ŋɔ maa ka o ko n-ʒiya. N ku fam ka yuli m ma ni baŋ ni niŋ shɛm. Siba, a yɛtɔɣa ŋɔ di niŋ ma lahiʒibu pam. Aba, wula ka Razak kuli yɛn biɛra ka yi zaŋ o sɔŋ yili ŋɔ n-yuunda? Yi zaŋ o sɔŋ maa barina yi paagi o bee o yi kpalim barigu maa ni yi ni saɣi deei di galimi? Viɛnyɛla m-bala ka mi ni n nyɛla dɔkta. Di pala a yi bi mi mi, yi ku mi ni m ma ni m ma nyɛla dɔkta ka m mali n daa lala ashibiti. Wula biɛhigu ka yi be shɛm maa? Dimbɔŋɔ maa zaa ka a ku yuuni li then ka di ti zaya kaman n yɛn nyaami gba n-kpaɣi lift ka a naan yɛli ma li. Yi bi mali. Bro, a nyɛ Razak barigu ŋɔ tiɛha dahin shɛli din daa ku niŋ lala ka n kana ti nya li n daa yuli li mi ka di ŋmani sababi m-bala. O ti ku kpuɣimi li sababi m-bala. N ku yɛli maa. Ka sabab shɛli ashibiti ti ku zaya ŋɔ yɛn kpuɣimi chaŋ ashibiti. Bro, o be duu. Ah, ka yɛtɔɣa yoli ma, wula ka yi be, wula life ŋɔ? Kpe n-ti kpuɣi o bro. Ah, yɛtɔɣa yoli. Oh, sorry. Bɛ ŋun ka a yɛri maa? N ni yɛn chaŋ mi ti meet o maa ni pun yɛla. Yura wula? Oh, shit. Okay. I don't know. Okay. Teacher, I'm going to bola kpɛm. Okay. An tɛ so. Man nyɛ yɛn duɣu bro. In fact, I'm confused. Confused. Eh, a nya ya n yɛri alizin shɛm ŋɔ eh tun ti yɛba Adam saha alizin nima eh tinim afa nima ti niŋ n kariti ba anab Nuhu anab anab Sulemana saha ŋuna ti bi lan yɛra to di zuɣu a nya yin kana ti zaŋ yɛlimuɣisiri shɛli paai ma ŋɔ yaa yi nyɛla faako maa kamiyana eh kamiyana kamiyana eh eh yin ku zani ni To, yi nya ni ʒin ya paai na ŋɔ maa yaa? Yi, yi yɛlli kam nyɛla dooshee maa. N ku yɛn bol o mi na kpe ŋ-ŋɔ, n-kar o. Di daalizini n-kani. Yi nimbihi ayi ni, miri n ya na. Dee, alizini mi ka nir yɛn kari ka di ti gɔŋ ŋmanila dee. Ɛɛ, Ki'annahunna. Ya de eh bidibgi maa yuli. Abrazako. Ki'annahunna ya Razaku ka a wa Marjanu. Ki'annahunna ya Razaku. O Marjani. Ki'annahunna. O Marjani. Ya Razaku. O Marjani. Ki'annahunna ya Razaku. Wa Marjani. Kifu kafa karabika kamiya kifatu. Ka kamimu ka kurka kara kurka ya ya dada ya ya kifu kafa kara bika kamiya kifatu ka kamimu ka kurka kara kurka ya ya dada ya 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 dada dada ya ya ya. ya dada ya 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 dada ya ya ya. ya dada ya ya dada ya ya to di che ka dabiɛm maliya mirin yana oi afa habra saku oi mira mira zahabul huku oi chala a nya ya eh zuŋɔ i nyɛ yin ku nyɛ ka o dali shɛm eh o yɛn labina o daalaafee kai n ku yɛn kari o mi ka o chaŋ ka chɛ abra saku ka o ku zaya kaman o ni zaya ka i yuuni o shɛm ŋɔ maa n yɛbu n daa yɛliya ni taana taana dakar sudan ni vɔrɔlɔ vɔrɔlɔ suma loori ya sun ma ma masu ba sagin ba ni sagar ba ni ntir mamu ntir mamu ntir mamu ntir mamu ntir mamu ntir mamu kai mira kai wuri afa wai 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 Yawa wula. Afa. Yawa. Eh. Yawa i pa nya alaafee. Eh, shia ku kpɛla diɣi maa ka ti yɛn niŋ shɛm yaa. Eh. Eh, afa mirina ka n wa. Mirina ka n wa. Yawa yawa. Eh, ti yɛn niŋ shɛm yaa. Eh, m Eh, di ŋmaya zuɣusaa n tirisi. Ti yɛn niŋ shɛm yaa. Eh, yiri labi tiŋkpaŋ maa ti nya ni yuli maa daliri ni bɛ ni polo. N labi nya tiŋkpaŋ maa yaa. Faako bɛ nimaani. N toya ni zuɣusaa n kpuɣa. Yawa a di ku faai ti ba. Bɛ yɛri maa yaa. A mi din bɛ diɣi maa ni. N tori di yɛri ma laa ka n mini a ti mali taba. Di yɛri ma laa ka n mini a ti mali taba. Chama. N ŋɔ yaa. Eh, a di zaŋ a nuu ŋɔ n-kpa ma shee ŋɔ zuɣu yaa ka di darigi m bia ŋɔ ka n nya. Ai, Ka n nya. yaba chaɣ chaŋ ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm. Eh, to N nya chama, n nya fa. Eh, chama. N yaba a ku chɛrimi To ka ti chama lahi ha, chaŋ ti chama, baŋ. chama ha ka n nya. Ɛhɛn. Eh, eh, Nyama ba shashi chɛmi. Chaɣ nya na teegi o maŋ bia. Wai. Amiya. Anabi Sulaiman ni daa bala maa doo bala. Na ka niriba ŋɔ be ka o daa mali ba oho. Garba wula wunta zuɣusaa Ansi. Na. Mbaulana. Famma bai. Ni wula. Wai, mbaulana yi ganin ka alaafee. N tɔbu. Ka n zaŋ o zo n gili halli ka di ti wumma. Mbaulana ka bɛ ti yɛn ni labimina ti ya ŋɔ nakpan zoo. M mi bi mi so ya ŋɔ ka yɛn zona ti paagi ka a fama bahi Naawuni zuɣu. Wala famma bai. N kana ti fabili shɛm maa yɛlimaŋli di niŋ ma yoli. Kpɛm maa ni yɛli shɛm maa yɛlimaŋli ka o yɛli maa. To amaa o yɛli ni a yi dani maa ti lahi bela ya ŋɔ maa yɛlimaŋli n yɛn pa so ka o tooi tibi a yi dani maa ŋun nyɛ Abdul. Mawlana, ya pala Abdul? Yiŋɔ, kuli ti yiŋɔ Abdul. Kabila ti kpuɣi kpɛ. Ni wula? Ni wula? Paɣaba maa ni ku paɣarimi laa bili maa ka taali bihi ka n tuma bawla To bo paɣa maa. Taali bihi ka n tuma ni tom miri o bawla n ku tom miri o balle n ti yɛlli wai wai Ala bo a niŋ ka ku tom miri o. Bawla Eh? Wai n daa ŋmala ʒiri kpɛŋ ka ʒi bihi mi ka n daa ŋma To. Ka n ba chɛ ka bɛ boli o m ba lana ka buri bee ka bɛ daa bu o n-ku tooi lan miri o wai m ba lana naa nyin ku fa ma bahi zom Naawuni n ku tooi mirila a dini maa balle nti yo wai N ka taali hali ti zaa ni kuli ʒiya ŋɔ bɛ yɛn ti chɛmi baŋ ti to di zuɣu a ni yɛli shɛm ŋɔ maa Ti gbaagi alikauli ni nyini Abdul maa n ni zaŋ a chaŋ o sani chɛ ka a suhu doya. chaŋ Naawuni ka bɔra ka bo maa. Bawla nuu ka Bashasha mini o binshɛɣu. Bashasha ti tabili o yɛlli kam nuu ka di ni. O yi dan kpira, o yi dan yɛn gali nuu ka di ni. M mila Bashasha ni daa tum ma biɛrim shɛli la. Dabisi shɛli o ni tum ma lala biɛrim maa, ka n daa gbaagi m maŋ alikauli ni m mur o la ka shaandi shɛli hal puugu. Bawla di zuɣu ha o yidana maa o yi ni galimi o ni galimi o yi ni kpi ka o kpi amaa mani n zaŋ n napɔŋ chaŋ n chaŋ fɔŋ ni ti faagi o bahi n bi tiɛhi. Zuɣu suɣulo ka faagi o bahi Naawuni zuɣu zuɣu suɣulo. Bawlana a ninkurilim daa alibarika m mi ni ninkurigu n-nyɛ a amaa a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa n ku tooi wum. Bawla ni tira jilima zuɣu gba din chɛ ka a kpɛna yili ŋɔ nti yɛri ma lala yɛtɔɣa maa ka m mali tiba wumdili maa. Bawlana, jilin shɛli ni mali tira maa daa alibarika pahi suɣuri yili ŋɔ. Di ti chɛ ka n kɔŋ lala jilima maa ni nyɛli. Bawla pahi suɣuri chɛma. Bashasha zuŋɔ daba ayi yɛltɔɣa shɛli muɣisi ma ka n bɔri ni n yɛli lala yɛltɔɣa maa di nahimmi n tiɛha pam zuŋɔ daba ayi ka ti ma guhigaliga yuŋ yi paai ka n dɔni ni n kpi lala yɛltɔɣa maa di bela n suhu ka di mi bi yi shɛli pahila tarim nyɛma yiŋɔ ka n tom lahi nyɛ kpibiga kaman ŋun nyɛ kpibiga ka pa so n yuunila dabisi shɛli ni yɛn kpuɣi napɔŋ kana nti yɛli tiŋ naa ni o zaŋ a ti ma ka n niŋ amiliya. Ni tooi zani naa tooni yɛli, Dini n-nyɛ n tɛha. So dini n-chɛ ka di lɛbi muɣisigu zaŋ ti a ŋɔ. Din nyɛ din ŋɔ di chɛ ka di muɣisi a. Ku kpuɣimi li yaa ni a bola mani maa, man mani m-bɔra. Amaŋmaŋ mi ni nyɛ so ka ni tooi bɔri binshɛɣu kam baaba yɛn ni chɛ di ku tooi niŋ naɣ man suhu ni bɔri shɛli man suhu ni bɔri shɛli di ni yɛn niŋ niŋ maa gba zaa a ni ku yina ni a yɛn bɔma mi zuɣu zaa naɣila mani n-je bɔbu maa ŋɔ di ku yɛn bomi zaa. Bashasha a bi gbaarila n ni yɛri yɛtɔɣa shɛli maa ti ni ku be yiŋɔ Di pɔi ka a na mini ku wum ni tarim bo waɣirili bia. Yiŋɔ ti ni beni maa sokam malila o fooni. Dina ʒini niŋ tum daa maa zaa. Naɣila bundaan bia sɔŋ bi gbaai la nandaan bia. Din ku gbaai o bɛ yɛn bola taba n-dɔɣiri gba. Amaa bundaan bia ni ku yɛn kuli so ka dɔɣi shɛli nandana gba yi ku kuli laa ka bɛ yɛn dɔɣiri. So laa ŋɔ di zaŋdi muɣisi a maŋa. Mama ya yaa ku gbubili chɛma ku gbubila n bɔhi a maŋ ka n chaŋ kuna gba shɛhi suhu ʒiɛhi chɛ ka bin tiɛha n baŋ ka o yɛn niŋ shɛm lala gba ni bɔri shɛm di yurigu mi ni di waɣala amaa man mi din nyɛ n mini n baaba ti ni nyɛ shɛm so n ku tooi bɔri binshaɣu ka o zaɣisi o chɛ a suhu ʒiɛhi. Ba maali kauli ni dahin shɛli din ka a yi na. Maa alikauli maa din pun ku domi wula ka yɛn tooi yi a nyaaŋa n suhu n-gbaagi ba so dahin shɛli kani ka man yɛn yi a nyaaŋa binshɛɣu mi n-kani ni tooi woligi kpe naɣila Naawuni so lahi ŋɔ chɛ a suhu ʒiya di chɛ ka di naɣinda bee ka a kɔŋ biɛhigu tammi din yɛla. A ni pun yɛli ma shɛm maa suhudoo gba ka. Ka chɛ dabiɛm yɛn mali ma pam, ka biɛla ka dabiɛm mi mali ma. M mari tu ni n tɛhi. Paɣasariba. Sura kam. Paɣasariba, paɣa solo a ba ti sura kam. Masa, o ko kara. Wula. Mino ni chani maa. Paɣasariba, dibisi ŋɔ nyin ka ti booni maa paɣa sura kam. A ba tim ti jilima. A mino yɛn kana? O di ka yɛltɔɣa shɛli. Yi niriba maa kana. Paɣasariba. Ah. Eh, dibisuɣulo eh, eh, a yuli. Bashasha. Bashasha. Eh, yɔŋɔ ka a be? Ah. Yɔŋɔ? Ah. Paɣasariba, a mi naa niŋ paɣa? Abubu min dooni ya maa chama ni ya ni di ŋmani nyin ka bi booni viɛlim di saha do kam n nya shee o suhukpeeni ba paɣasaribila ti ni bola maa ka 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 yɛla yi ni ata zuɣu ti ku bola maa mi na ni ti ti chɛ ka biɛhigu ka di kpɛ ti mina sunsuuni a mi a gba doo yi ku boli paɣa daliri n tahali Naawuni mi yu ti pam din niŋ ka a mini a tuzo doo chani maa so zuɣusuŋ ka ti niŋ maa because ŋuni yɛn nyɛ yikpɛrilaanima ban be tiŋ puuni n suhi pam pa shɛli nasara ka ti niŋ maa gba ti mini a yi tɔɣisi ka biɛhigu viɛla Ti ni tooi deegi a tuzo doo maa nam maa in case ti bɔra. Bashasha, yɛlimo. Pan tuzo doo m-bala. Ka bɛ boli ba a ŋahingi m-bala. Yɛlimo bi shɛɣu din nyɛ maa. N yi dana m-bala. A yi dana m-bala. A yi dana. O jinjam ŋɔ ti kirisi o la. Yi kpɛrila a gɛɣu maa. N mini o m-beni. Bashasha. Naam. A tuzo m-bala. Ka o tuzo, o tuzo bili ni tooi nya ma. N mini o m-beni. A mini o m-beni? N laɣiri o. O a girlfriend ba? Eh. Yi kpɛrila ka diri solo kuhu ti. Eh? A ku kuhu ti ti. N kuhu ti ya da yuɣu ba ya. A gba hankali la ni nya. Ba hankali la ti yɛla yɛltɔɣa shɛli maa yɛla mi yaa kuhu ti ti. En ti yɛla na kuhu ti ti alayi di jilima di jilima. Kaman chɛ ka biɛhigu be ti mini sunsuuni di jilima. Ko di nyɛ da yuɣu ti gba naan ku polo na. Chama. Lɔri viɛla. Jɔn ko biɛhigu maa Oh, shɛli kam beni. Naawuni ku niŋ viɛnyɛla. N ku yɛli maa a type maa m-bala. Ok. Ma ma a yɛn niŋ kɔhiŋɔ taabu. Yeah. Ok. To to chɛli yɛltɔɣa. To ti dimda. Ok, ala ka a Wuhi maa zuɣu ŋɔ tiŋa ka zaŋ. Zuɣu maa o suhu ti niŋ bia maa yo. A gba zaa neei maa nini. Maa zaa ŋɔ maa a mi ni ka o o line la nya. Bashasha tim ti a namba ka ti call. Maybe like Bashasha ti chaŋ. Bashasha a chanimi. Ba Come come. Hey, Charlie, Bashasha. Yama, sema. Hey, Charlie, hey, aro. Tiba yi ya ba karkata. Wula ye wula ye. Ye ya nyama wula. Ye ya wulu durlore. Bashasha. Kar. Kunnaw. Bala kabri. Chɛndi Dɔniya soli ka Sultan niŋ shɛm maa viɛnyɛliŋga m-bala dama Sultan ba daa bela yili ŋɔ n-nyɛ n kpambala n-kpeeni o daa bela n kpambala shɛba ban kpaŋdi bɛ maŋ ka bɛ diɛmdi o o gba daa bi diɛmdi ba Ninvuɣ maŋli n-daa niŋ o, ka min o mali biɛhigu pam. Di daa ti kam bɔr o yɛla pam. Di zuɣu o daa nyɛla ninvuɣ suŋ. Tɔ! Ka yɛn zani kpe ka yɛli ni Sultan, kpaŋmaŋ pam a ni be tiŋ puuni maa ka a kaari yɛma. A bi kaari li. Di ni be tiŋ puuni maa, a kpaŋdila a maŋa ka a nyari saha saha n-kpɛrina ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni nti nyari biɛhigu maa ni chani shɛm, ka puhiri ti. Dama a yi be luɣ shɛli polo ti kɔŋ ya, a niŋla wula? A chani ka di kuna a ya. Ɛhɛɛ, din nyɛ a gba yɛbigi yɛla. Di zuɣu yi ni be tiŋ puuni maa, di yi niŋmi ka Naawuni yi bahigi ti ya ka yi nuu gbaai, yi kpaŋdi yi maŋa ka yi zaŋ kuna ya maa. Di zuɣu kpaŋ maa ka yɛli saha kpɛrina yaa. Ni Sultan. Sultan yo. Sultan. A yɛn shɛm maa di viɛla. Di viɛla pam. To amaa yɛtɔɣa shɛli din be din ka yɛn yaa nyɛmi. Nyam baŋ saami. Ti ni ʒi zaamani shɛli ŋɔ, di biɛhigu biɛri ko ka chɛ dama. Ti zaamani ŋɔ maa di biɛhigu taɣiya. Di zuɣu kpaŋmaŋmaŋ pam. Di yi zanimi ka a yi bɔri o, naa maa ko yɛli ma. Nama ko yɛli maa bɛ o ka chɛ ŋun su yuya maa ti di ko nama Sultan to a ni yɛli shɛm maa viɛla dama a yi nya nama ka a mini nama tɔɣisi ka di gba ka nama yi bɔra ka yi zaŋ na n yɛli ninvuɣ so ŋun yɛn zaŋ nama ti a n pun yɛli ya ba o daa be n zuɣu ŋɔ ni ka gbubi biɛhigu pam o yi ku yɛn niŋ shɛli kam ka di ku yuli a ba o zuɣu kɔŋko n-naɣ zaŋ bia maa ti a. To amaa pirila ti bela ʒiɛman shɛli ni bɛ ni bi lahi gbaari bia ti lu. Di zuɣu chɛ ka a miri o tɔɣisi di lu. To di saha a ku kana ŋuna yɛtɔɣ shɛli kana. Di zuɣu di na bi ka Sultani mini naa maa di fiila ka naa maa ku o. Di saha naa mi zaŋ o da ka zaŋ o ti o. Di zuɣu di nyɛ shɛm m-bala. Dama ma ni ʒiya ŋɔ maa, dama ma ni ʒiya ŋɔ maa, ma mali hali pam m bi bɔri vi. Dagbamba mi yɛlimi, Naa je ŋuli bala, a bi zaani simsim. To di nyɛ shɛm. Di zuɣu Sultan, kpaŋmaŋ ka a mini naa ba tɔɣisi ka a so. Di di ka yɛtɔɣa shɛli, yɛtɔɣa ka di ka yi kana ŋɔ maa. Ka di be wula? N niŋ suhupiɛlli pam ni a yi maa na n tuuli n suhupiɛlli maa zaa ni nyɛ shɛli bashacha a nyɛ laif n Duuma Naawuni ni nam o binnamda ti ban nyɛ ninsal nima Naawuni nam ti mi ka ti ti opportunity ninsal kam zuɣu ni opportunity maa nyɛla buta first chance yi kana ka a bi yuusi li n zaŋli survive a yi niŋ mistake ka di chaŋ di yɛn yuumi hali ka second chance ti kana to second chance maa gba yi chaŋ di lee yuumi hali ka third chance maa ti kana to third chance maa a yi bi baŋ li gbubbu Naawuni zuɣu di yi ku faɣisiri di naai maa zaa hali ni biɛɣuni kiyama a bi lee survive. Di naam maa there is no day ka opportunity lee kana a zuɣu hali ka a ti yi dunia ŋɔ zuɣu. Di zuɣuya like ni daa kanna ka nya nya palli maa zuɣu ka a mini nachimbila maa chana ka n bola ka nachimbila maa zani ka yɛli yɛli ka yɛli yɛli Naawuni zuɣu opportunity n di ba a first a ni ku yiɣisi na life n na ʒini mi ba a first opportunity ka a nya maa mani mali n liɣiri. Ka laɣi bihi laɣi kara Naawuni mi ni nam ma n na ʒini pun kpuɣi paɣa ka o yi gba ban ti ti n na ʒini zani paɣa puuni yɛn niŋ bɔrimi nyin nyɛ first thing so ni ku nya ka n suhu gbaai ka yɛn bɔra di zuɣu bashasha din dii niŋ yuŋ la n sa kpe a fada sani. Bashasha! Bɔ ka a bɔri o sani? Bɔ ka a bɔri o sani? Nyini! Nyini! Wula ka n daa yɛla? N daa bee yɛn bi bɔri ni ti nya a mini o. Zɔri. Hey, nyini! Hey! Wula! A pa kɔrisigu ŋɔ a ni bi yɛli. Hey, nyini! Wula ka m mini so yɛn ʒiya ka a kana nti ŋmɛr o? Bɔzuɣu ka a ŋmɛ o? Hey, zɔri! Yɛn yɛl a mi, Naawuni zuɣu a niŋ mistake pam ni a ŋmɛ o maa. A ni tum shɛm maa, hankali na tumdi li. A yi tiŋkpansi yi niŋ jɛrilim zaŋ niŋ a zuɣu ni ka di bi wuhir a hankali, ka a so ʒiya ka a kana ti ŋmɛ o maa, wrong ka a niŋ maa. Hey, zɔri! Yɛn yɛl a mi, kaman daadam zaŋ o yaa m-pun ku ninsala ni ku tooi pun ku o, Naawuni deemi nyɛvili. Bɔzuɣu ka m min o yɛn ʒiya ka a kana nti bol o yi kpaŋa ti ŋme o? Hey zɔri, a yi be tiŋkpaŋa, Naawuni zuɣu nyuri vari. M bɔri ni n yɛla fɔŋ vari ŋuna din mali jilima gari tiŋkpaŋ vari. Naawuni zuɣu a puhiri a tiŋkpaŋ tali yinyatali, man gara fɔŋ yinyahili. Fɔŋ yinyahili mini tiŋkpaŋ yaɣa ŋɔ gari o kpee. A ka hankali bee o? Yɛn yɛla mi a suhu maa zuɣu suŋ. N suhi bɔra Naawuni ni tooi ku bo liɣiri n-ti niriba ka bɛ guli kuɣa. M mi suhi bɔra Naawuni ni tooi ku zaŋ liɣiri n-kpara. A yaa mistake ka a niŋ maa, a yaa o ni ʒiya ka a kana ti nya o maa, wrong ka a niŋ maa. Hali o di bɔra a ni niŋ shɛm maa, jɛrili m-bala o ku lan saɣi dola a kɔŋ n ma. Hey, m bɔri ni advice a ka a baŋ a ya bia maa a ni ŋme o maa. Zaŋmi a hankali lihi ma paɣa m-bala ka a ni o ma, ka pa paɣa ni bi mi o ni tɛri bi soli. Kaman ku ʒiya ŋɔ, a ni daa ye liiga shɛli ka nya ka lala liiga maa ka a ye maa, ka a kana ti ŋmɛr o. Bɛ nya o, a bi nya a woligi maŋmaŋ ni be liiga maa puuni ka nya o, ka bɛn ʒiya ka a kana ti ŋmɛr o. Jɛrigu jɛrigu n-nyɛ o, a tɛha paɣa dola ŋun ni ŋun bur o, a ka hankali? Yɛn yɛl a mi, Hɛi! Suhu maa zuɣu suŋ. To amaa m bɔri ni yɛla a ni nya ya. Barigi n kpe. Ya so kpe. Zomi n ninni. Paɣa mana yi. A ŋmari shiri pam. You see, a nyɛ life, a nyɛ yi paɣaba, tɛhimiya pam, a yɛn doli doo, doo ŋun mali hankali, naŋ di doli do so ŋun nyɛ jɛrigu jɛrigu, a nyɛ m be n chɛ ka a baŋ, amaa Naawuni zuɣu ŋun yɛla. Amin. N kpɛm na ni ba ka suhi ti yi ŋɔ nam maa di mali dariza pam Dagbaŋ nim puuni. Di niŋmi ka yi tiŋkun polo n kana yiŋ ka yɛ naa maa mini nachimbi so ni tahiri taa zuɣu ka hali ka di ti kpaai ka nachimbi maa ti yaagi o nuu ni naa yiŋɔ tiŋgbɔŋ ŋɔ yɛrila naa Naa maa? Ka nachimbi so sabiti o zali n-labi o tapaɣisi to ka n zaŋ ti o. Nimmohi n-nyɛ li, zabili maa ku nyɛli ka n darigi gbaai naa maa ka booi zabili maa. To m ba Wulana ka di nyɛla nachin shɛba ban be ti nayili ŋɔ di tu ni n kana ti paai ba ka a yɛli sachi n di bɔri ni n chaŋ tiŋ puuni nti gahim nachimba ban ni tooi zabi ti yiŋ ŋɔ zuɣu. M ba Wulana, nachimba ku tooi be yili ŋɔ yili ŋɔ ni timsi shɛm ŋɔ ka na bipuɣiŋga ti tooi yi ka o mini so ti mali zabili hali ka di lan maa ti nyuui o ka yɛtɔɣ shɛli kani hali ban bi mi gba ni naya dundɔŋ ni shɛli polo ni di zaniya. To ka lala yɛtɔɣa maa muɣisi ma pam ka n yɛli ya dee n ku chɛ lala yɛtɔɣili maa n ni kana ti guli a tiŋ ŋɔ ka a yɛli tiŋ naa ka ŋan lee chaŋ ti duu polo nti lihi gahim wɔɣira shɛba ban ni tooi tibigi ti nayili ŋɔ n-gahim ba hali di ʒiya chirili kam bɛ yɔri n-nyɛ binshɛɣu kam n-deei ya ni yɔri ba ka bɛ be nayili ŋɔ. M bɔrimi ni ti zabi ti yiŋɔ lala maa zuɣu ka o baŋ ni kaman ti ni yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ maa ti nachimba ti ni tuɣi o nam maa. Di zuɣu ka ya chaŋ ka a ti paai ba ka a lihi li nya ka ti nya. Naawuni na di alibarika Sultan ni kana maa ni o kamina ni o ti paai ma o sa nyɛla nyari shɛli bee o daa nyɛla nyari shɛli sambani ŋɔ ni ka di bi niŋ ti o o kana ni o ti paai ma n-zaŋ kuŋ maa ŋme ma ka ti a baŋ din yɛn do so shɛli n-taɣi lala bini ŋɔ maa ni o daa garitimi ka nachimbila so taɣi naa maa zali o nyɛla bin ʒiɛ o ti nya nachimbila maa ni niŋ o tapaɣasi ka o bu naa maa din tu ni o paɣasi ka o bu o bu bɔ ka a niŋ o o bi niŋ o shɛli. Ka o mi nya ka nachimba ʒiini sambani ŋɔ ni. Di ku tooi niŋ ka nayili be ka yili ŋɔ ni be shɛm ŋɔ, ka nachimba be sambani ni ka bɛ ni laɣindi shɛm ŋɔ naa, o naa daalibarika, ka ninvuɣ yaɣ kuri gbaagi naa maa m-bo zo naa dabiɛm m-bua hal ka ti yɛli ni naa ŋɔ yi bɔra ŋun kpɛm ti yɛl o ba ni o bi zɔr o. Ka o nya ka di muɣis o yaɣi, ka ŋun di yɛn suhi a ti o noli bee a ti o izini ka o chaŋ ti puuni nti gahim nachin wɔɣila maa nti zaŋ ba ʒili sambani ŋɔ ni. Ka lala bini bi lahi niŋ yaha, binshɛɣu ni niŋ ŋɔ di mi nyɛla binshɛɣu din yɛn filim ti yili ŋɔ ka filim a nam. Dama buɣili ni bia ka a chɛ ka o gbaagi o bua o hali ka ti wuhi ni o ba o cham ti yɛli o ba a bi zɔr o. Naa, di yɛtɔɣa ka Sultan zaŋ na n-sɔŋ na ni a niŋ yɛda ka o chaŋ ti boli nachimba na ka bɛ ti gu sambani ŋɔ viɛnyɛliŋga ka lala dadaba ku lahi niŋ. Naam. Ka tarim bia n-yɛlila vɔɣu Naam. Ka o ŋme man bo ʒini ŋɔ bia. Ka o ŋme man naa maa. Saɣinli maa. Naa maa ma maa. Ka so ti turiku n-ku tib o ninni. Hal nti yaag o ŋun mi o. A yɛli o zuɣu maa. Yɛli din nira niŋ laa. Nanim bɔha, Yili mini nachimba lee tumdi a tuma maa? Bawla an je suhu pam ni ku ni ku vihi vihi di nachimba maa ni ni Abdul. Abdul. Di yiŋɔ chaana kula chaana kuro maa di o bidib o o bidib bil ni lahi O na di alibarika. Poi poi. Ti ni bɔri lana. O ni niŋ fiigu maa ni o gbaaya ka di ʒɛya kaman bia maa lala nachimbili ŋɔ ti yiŋ o chairman ti yɛn dundɔŋ ni ka o yina. Kula chairman nyaaŋa chairman. M bɛ n-chaŋ katiŋa. Chairman maŋmaŋ ba. O ku tooi zaŋ o yi ʒini ka tiri yini maa. Biri ti ya chairman maŋmaŋa, biri ti ya o bia. Ka o bia ti shiri ku ʒini ka di o tirila yili ŋɔ, o zaŋla o nuu n-ŋme naa maa ka be yoma ti bɔŋɔ. Wula yi chɛ paɣa liiga ka bi tam so. A o chɛ paɣa liiga. Yɛli nachimba maa di bi tam ti zaŋ o na. Sultan. Naa ni tab tibili ka zaŋ nachimba chaŋ chairman yiŋa ti zaŋ nachimbila maa na ni o boli o nini pɔbi ka neei o zuɣu ŋɔ ni. Abdul maa m-bala. Naa. Ŋun daa dahim barika. Ŋun daa yaai ka yi daa sum maa, ŋun ka bɛ zaŋ ma na. Hal o daa bi ʒiɛla zuɣusaa gba ka yi, o daa gbalila tiŋ ka yaag o maŋ maa sum maa. Sorry. Kara nyini yaaga wɔɣu niŋ sum ka ti va bɛ o. Naa ma ŋuni naa ku tooi yɛli la n nyɛ ŋun ni tooi yɛli la yaa bi paai Nyama Sultan n daa pun yɛla daa bi yaariya mali hali pam. Bolli ka daa yɛliya. Ka yɛla, Yaa jana, bɛ bɔhiri ŋuni bala? Bolli. A bi zaŋdi zimsim. Tihi ni mɔri lala. To zuɣu man ni ʒiri ŋɔ maa n niŋdi la yɛlli kam tam di soli zuɣu. Din man ni ʒiya ŋɔ maa n bɔri yɛlimaŋli pam. Di zuɣu ni yɛn niŋ shɛli kam zaasa shee n wum naa ma noli ni. Ti ni mɔri lala. Naa ma yi shiri saɣi ti yɛtɔɣ shɛli din niŋ ŋɔ maa, ka naa pa yɛli dam biɛni. M bi bɔri ni n tum puuni m pa daɣiri zuɣu. Di zuɣu naa zo bɔli na. Ti ni mɔri lala. Naa zo bɔli naa ma na. Mani n yili ŋɔ ka so tooi ku ʒini man bi tumdi tuma ka daɣiri biɛni. Naa maa wala n-niŋ ka so tooi kuli taɣiri zali sambani ni n-tiri a ninni hal ti tooi nya a, ka di pa biɛri ayi dabisi ŋuna ayi m-bala ka a kɔŋ mali yɛlimaŋ ka zaŋ li fu lala bini di shiri niŋya? Di niŋya. O daa nyɛ ŋun yɛn ni o bɔri ma mi ka n yɛn ni n di o. Dindali maa ka o taɣi ma zali n-ʒiya ni nimaani o kpɛli n-di o maa zuɣu shee ka o bu ma. M ba ka biɛla ka o daa gbubi m ba maa. A tumtumso maa di bi ŋmani nyɛ nyini n-tumdi bɛ puhiri ni yiɣisi kpɛna ŋɔ zuɣu ka zaŋdi Wui! Zoli! Ka a shiri ku yaagi a nuu n-ŋme gumbila n-ŋme man biyuubu man naa ŋɔ, ka a niŋ m biyuubu naa maa. Man mi so bi bɔri ma ka kɔŋ tiri ma. Yaa a bɔri ma a ni nya ma. A nya yaa? Zuŋɔ ka yɛn chɛ ka yɔɔnim pam ni buɣim bila, o nyɛla binzɔrigu, bɛ ti yɛri niŋ su. Ihi, a nya n tum tuun shɛli maa? Shee ka n zaŋ a nti mahim li, ka yiŋ o nachimba, ka so ti ku lahi saɣi m-buɣisi li ti ti ŋun. N chɛ ka bɛ baŋ ni mani m-bi teeri yɛtɔɣa noli. Dinzuɣu di yi nyɛla bɛ ti maa mi na, yɛn chɛmi ka di ŋun ti maa na maa ka o baŋ ni o ni buɣisi binshɛɣu maa o ku tooi tooi li. Ka a ʒiri ŋun ŋmɛ ŋma ŋɔ m-piu! Wai! Ti nya ma. Yɛn chɛmiya ka nachimba zaŋ a yi nti fiɛba hali ka yaŋ ŋɔ maa ti paai. Na, ŋɔli n-yɛn suhi n zuɣu ka a ʒiya maa, ka n yɛn suhi o sarigim maa, a yi ni bi fiɛbi ma hal ti paai o yaaŋa zuɣu maa, ka n yɛn suhi yaaŋa maa zuɣu paabu maa ŋuna, ka a bi fiɛbi paai yaaŋa maa, ka di ku chɛ ka fiɛbigu maa kpe o viɛnyɛliŋga. Na. A yi ni zuŋɔ o ni tum tuun shɛŋa din tu ni n-chaŋ bɔhim o. Hey, di kasi ya! Nyama! M bɔri ni zuŋ zaŋ o yi nachimba n-ti ti ko baŋ ni o zuŋ nyama. Nyama, nachimba, chaŋ fi o yi. Dayo, dayo. Dayo, dayo, dayo yi. Dayo, dayo, dayo. suhuri ka zo Naawuni. Na so ŋun niŋ ti zaa ka deei ti sandaani ka tibigi o ni daa niŋ ti Naawuni zuɣu ka ti niŋ n suhiri a saha suhu ni deei ti zaa. N gba ni tum a taali maa, n yoli ni tim ka yi niŋ li nyaɣisim. Suhudoo suhudoo ka n ni daa niŋ ti. Shasha. A nyɛ din bɛ o ni ŋɔ maa. Pɔhim biɛɣu m-bala. Pɔhim biɛri n-kpe o maa. Fa ko beni. Amaa ti ku nyɛla alaha. Ti ku nyɛ faako maa alaha. Bɛ timla lala bini maa ni. Bɛ dalimi niŋ o ni. Di zuɣu yɛn yihila lala bini maa n-labisiri din yi luɣ shɛli na. Yi yi yihi li mali chana, din be o ni maa di ku chama. Din chɛsiri ma soli ni n di paai, lala ka di ku chɛ yi gba, din varisi yi gba. Ni dabiɛm gbaag a ka a chirim yɛtɔɣ shɛli ni yɛn wuhi a maa. N yɛn wuhi a la yɛtɔɣ shɛli ka a vɔri li. Varisibu maa yi ku varisira ka wula, di yi ku damdi ka wula, di tam lala vɔbu maa. Bɛ kulimi n-zaŋ niŋ o shɛli o ni ga ŋɔ ni. Di zuɣu shee n-yihi li n-labisi li bɛ ni yi luɣ shɛli na. Ana kilijin kan baana ni yoori samli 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 ana kilijin kan baana ni yoori samli. Man lahi mi ni yɛn niŋ shɛm, man birim ŋɔ. La yafna. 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 Patasa. La yafna. Patasa. La yafna. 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 Patasa. La yafna. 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 Hey, bebe. Ula. Bebe. Yeah. Hey. Ula. Eh? A chaŋ so sam. Ndiyo. Ndiyo. Duu ka a yi ŋɔ. La yafna. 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 Yes! Noo bi nyuri kom, amaa o bahiri bahira. Bɛ bi mi, bɛ bi mi ni binshɛɣu din naan tooi faai ba bahi maa, din ka n-zaŋ labi niŋ kom maa ni maa.